Listiɛmar umi d-ɣa yadef ɣa umcan-a yeǧǧan zeg imucan n Arrif, inna xas qa d ij uɣezdis zeg iɣezdisen n Lmeɣrib wa d-yeǧǧ infeɛ. Aṭas n yiniṭayen ura d imezdaɣ wa wwiḍen ad ssnen qa amcan-a izemmar ad yejj niɣ ad yuc wexxa d wureɣ niɣ ad nini ddheb. D tidet, umi ɣa naweḍ nessij nufa ij uterras, zzemma-ines, tiɣradin-ines, yewweḍ zi tmurt-a, azaz-ic ij n tmurt am tmura nneɣni zi Lmeɣrib d-yeǧǧa nnfeɛ. Aqa-neɣ ɣer-as zi qeryat Aknun, u neccin nessajja nɛeggeb x ij n lmecruɛ d ameqqran, n ij n lmustetmir mmi-s n umcan-a, wa d Lḥaj Ɛebdeslam Lhames. Wa x-izzi min ɣa nini, netta x lxedmet-ines, netta umi yewweḍ ad yessir ij n lmecruɛ yeǧǧan n tmeǧǧarin. شوف، هو كان يخص معناها المجهود هذا يعمم جميع مناطق المغرب، واجي غير ذا، غير يخص يفجعن، يخص نيني أطرن، أكيسن تيفوس الدولة، غا نعاونن، نيني س الأفكار، س جميع التشجيعات. باش نيني المنطقة يا غا تزدهر وتزدهر المناطق النظني تيجان دي المغرب، قا تراجنت الدوار نسن مرمي غا وضن، ولكن خاص يجي مجهود. Deg umcan-a dayes tnayen imucan. Amcan amezwaru yessyan dayes iyaziḍen, zeg umezwaru ḥetta 6 chur. Deg umcan-a itawi ca 100 000 iyaziḍen. Rreɛref itiri automatique, aman ṭraḥen ɣa iyaziḍen s tiyawat. Tazdugi tiri deg umcan-a s macinat. Rreɛwin iṭraḥ automatique ɣa iyaziḍen. Reḥmu wa iɛeddi 28 daraja. Neccin nbedd deg wussan ineggura di tɣiman iyaziḍen deg umcan-a. Yin aqa tin i ɣa iraḥen di radas ɣa umcan nneɣni, aḥma ad ɛawen ad nini timeǧǧarin. Neccin aqa-neɣ deg umcan wis tnayen, ntaf tiyaziḍin deg uɛraḥar ad ɛawen timeǧǧarin. Taynit d yict itarran iyaziḍen deg umcan-a, ura deg imucan nneɣni, am nenna itetten automatique. Reɛwin am rebda, mara ibedd xasen reɛwin, ad tafed mara iyaziḍen-a ad raḥen ad mmten. Imucan-a tawyen ca n waṭas zi 300 000 iyaziḍen, d-itejjan ca n 240 000 n tmeǧǧarin di nnhar. يتم تسويقها ق المنطقة ن تازة، الناظور، الحسيمة، وجدة. واسا مشروع اد يكا مثال إ ميدن ق المغرب، أكاد ڭين المقاولات اد، أكاد خدمن ميدن، موجود ميدن غيرسن كفاءة عالية، ولكن ور أوفين فرصة أكاد خدمن. Tidet, aqa-neɣ ɣer-nda d ij n lmecruɛ tanmawi d ameqqran. Mri nufa ad yiri am waqat-nni deg waṭas imucan n tmurt-nneɣ n Lmeɣrib, aḥma taf tamurt-nneɣ imezdaɣ ad ten-tqedden timeǧǧarin, ura d weksum iyaziḍen, ad yejj aṭas imucan n rexdemt, ad issemɣar zi tyumi n imucan d-yusin ɣer barra i tneddam di tmurt-nneɣ n Lmeɣrib. يخص الدولة غا تيج مجهود يمغار دي القطاع. حما نحافظ خ العالم القروي نغ. نشي العالم القروي، نمشي. قال العالم القروي يخلق توازن جا ذ العالم القروي. مرة نتنتج نشين، نتاوي الإنتاج نغ غا ذندينت، كنا نشين تسمى منتجين يلزم المستهلكين. نخلق التوازن، ولكن يخصها نيج مجهود يمغار، أقول هذاك، أفجاح هذه العالم القروي. Lḥaj Ɛebdeslam Lhames, unuḍ-ines iga deg waṭas n tmura n ddunect, yewweḍ ad ibedd x waṭas n ttajarib yeǧǧan ɣa iwdan n midden, d manaya t-yejjin ad ikti di teknulujya nniḍa ɣer tmurt-nneɣ Lmeɣrib, ad s-yestenfeɛ tamurt-ines, ǧa yeǧǧan deg wussan iɛdan, nettat zi tmura n Lmeɣrib, ǧa xeqqan wa d yeǧǧi bu nnfeɛ. Ruxa tamezwarut, aqaneɣ ar ndad ij n lmecruɛ dɣa yawin tyumi i umcan-a.